snake, see snake, see snake. Wait, I will protect you. I will protect you. Chijioke. Hello. Good afternoon. I'm looking for this address. I mean, this address wey dey here, eh? I dey look for am. The man wey I dey find say if I reach this place, make I ask number 10. Check whether I go know am, abeg. No, I don't know here. How you no go know this place now? See this. Okay, make I comot this one now. You see this street light, eh? This street light. The man say once I reach this front now, eh? Like if I reach this front, eh? So I go see this street light. Say anybody wey I see, ask am say where number 10 dey. Then after the number 10, I go now see the street light. See this street light now. Look am, look am, look am. Oga, I don't know here. You know, wait, wait, wait. Okay, make I bring bush. E get one bush wey I go pass. Say after the bush, say the bush dey green. Say na green bush. Yes, you know say normally some bush get different colors. Like all this red bush, white, but na green bush. He say make I see the bush. Yeah, look this bush. It's a familiar bush. This man. No, I've not seen here before. Wait, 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 wait. E get wetin you no dey understand. Okay, make we leave the bush, leave the address. E get one girl wey I dey toast for the street. So the girl say if I come, say make I still ask whether I know this swimming pool, the swimming pool, blue swimming pool. You never wait, wait now, wait. Na address I dey ask. Okay, now make I show you the girl picture. She like to rub Kotex. Eh? Normally na black Kotex she dey like, but this one na red Kotex. See am, see the girl face. You go know this girl? No, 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 I don't know. Wait now, Nne, wait. Calm down, calm down, calm down. Now this girl wey I dey tell you now, she dey like fix nails. But for this picture, she no fix nails. See, na her back she snap. You go know this back? Hey! You be mumu. Some back dey confuse. I know say you go know this back. No, I don't know. No dey do now. Okay, see, she sabi wear high heel. I even video her leg, snap am. So check whether this leg na familiar leg to you. Oga, I've not seen this kind of leg. You no know these people wey I dey show you. Why you dey do me like now? Help a brother now. When person dey, you wan make I lost? Oga, I say I don't know. You're choking me. Allow me to breathe. I don't know. You show me this one. I say I don't know. What is all this? I don't know. Why una dey behave like this? Somebody go from nowhere, dey go somewhere, say show am road. You no know this one. I don bring this one. You no know. I bring this. Why? Make I lost? You go like make I lost? Show me this thing now. You wan make I dey stranded? You go like hear say somebody like me lost? I don show you the address. You say no now. Show you the girl. You say no now. I even show you green bush. Show swimming pool. Show street light. Why you no go know this place now? Oga, I don't know any of these people you're showing me. I don't stay here. I don't know any of them. Okay, you no know any of them. I don't know. See snake, see snake, see snake. Wait, I will protect you. I will protect you. Come, I say you want to learn bike. Yes. Una wey be women, learning dey take una time. Enter, enter. You are with a professional. How will I enter? Eh? How will I enter the bike? No be to climb bike. Abeg, abeg, give me your leg, give me your leg. Oga, before you enter bike. Una sabi do small small. Teach person something. Women can do, no, na life. So you wan learn bike, abi? Yes. Eh, put the second. Oga, but wait o, you want to teach me how to ride bike? You no fit even bring better bike sef. See the kind bike wey you carry to come teach me how to learn. You no get sense o. You no be learn you wan learn. You don go car driving learning this thing before? Abeg. So that time, you go come shift inside, eh? Oga, easy. Which kind, na so you dey behave? Eh? So you go come do this thing, you understand me? Like you go, you So this one now, they dey call am clutch. Eh? Okay. You go come, you go come, you understand? Na clutch be that. So you come, this one now, na the this thing. Na the this thing be this. The what? Eh? The what? The this thing now. What is the this thing? The what? Forget, just hold am, you go understand am. So now, when you go to put horn now, you go just, as soon as you move, you come do pin, pin, You be mumu. Pin. Wait, wait, wetin I wan use do pim pim? Eh? Where I dey do the pim pim? Pim pim na like to blow the horn, like to blow am. You understand me? Now, before you move the bike, you get what they call breathe in. You call breathe in, out. You breathe again. In. Wetin be this? Out. Oga, I no dey understand anything. I no dey understand anything. Jesus. I no understand. Wetin you dey even teach me sef? So e mean say this bike wey I dey teach you now, e dey from here dey come out this side? You, first of all, you say this thing? What is this thing? This Wetin I mean be say, the way I use mean am be say, you go like, you go try start the bike. You understand me? From where? Eh? From where? Come out there. You can't go inside the Blood of Jesus. Eh? Start bike. Start am. See the starting this side. Na him be that. Start am, I see. Come back. Do like say you wan start am. Na so, come again, come again. Na so, But it's not starting now. Come one more time. Come again. Oga, wetin dey happen now? The bike no dey start. I go vex for you o. You too stubborn for learning. Na im make una dey get coconut head. If you comot this wig now, na coconut dey inside. Start the bike, then you move. You move it. Oga, wait. Odogwu. Wetin dey happen? Who Odogwu even? I no understand. Hello, babe. Odogwu. Yes. Who you give to teach me how to drive? Who you give me? Who be this man? You see, this man is a professional. I no don see. I no dey understand wetin dey teach me. I no dey understand that. Oga, shift back now. I dey teach your woman bike. She dey get stubborn, like she dey bring out stubbornness. No vex, no vex. Na woman. I didn't know where you carry me come from. Ah, you be expert now. I don teach bike for Lagos, teach for Ondo, teach for Nasarawa, teach for Kaduna. Na Calabar from dey come back. Oga, no vex, babe. You know how you use beg me o. I beg now. And they like, and they like, and they make your woman, make your woman. Oga, come on for her waist. Hey! Na your way go fire, throttle no be her waist. You be mumu. Wait. If you sabi ride bike, why you call me? No be my line be this. No be your line. Allow who him be line to do this thing. This is my line. Babe, babe. Leave my line for me. Oga, no vex, babe. No dey online me. Make I teach your woman something. She dey prove stubborn. Normal, normal. She suppose raise leg up. When people dey act film, like some of the film wey I direct, women dey swing leg. Who teach them? Na me. Why your own get the, like, normally suppose go front, go again, move the bike. Something dey chook me. Wetin? Something dey chook me. Something like how? Something dey chook me. What? Oga, shit. Oga, shift back now. She say something dey chook am. How the thing dey? Something wey get mouth dey chook me. I no know. Something dey chook me. Where the thing dey chook you? From here, from here, something dey chook me. Oga, come down, come down. No, I no. Come down, no teach again. You say? Come down, no teach again. I no dey come down, no. Oga, e dey enter. E dey enter. Oga, come down, no teach again. No, I go finish the teaching, no. Oga, no, no, no. Collect the money, come down, come down. You don pay. Oga, come down now. I no go do am. Oga, come down. I no go do am. Oh, I fit come down. Now wey you don succeed. Chijioke. You don finish? You don, oh yeah. Jesus! Come! You go wound me! You go see! Oga, you embarrass me. Why you dey like this? You embarrassing me. Like, why you dey like this? Hey God! So I give you head. Yeah! You promise to give me the head today. Wetin go happen? Oga, why you dey like this? Why you dey very wicked? Na so human being dey. Na road be this. Na so you dey. You are embarrassing me. Oga, help! I need help! See, Oh! Oga, leave am for cloth. Leave am for cloth. Who be this one? Leave am for cloth. Wait, leave am for cloth. Leave am for cloth first. Leave am for cloth. I no wan carry this anger wey I dey vex my upon you. Come, you shift, go outside. First leave this man for cloth. First dey embarrass this man here. Eh? You dey embarrass this man. See na. Una dey beg am, una dey beg am. I go, I go. Leave am, leave am first, leave am first. Wetin happen? Wetin happen? This man wey you see na very wicked man. This man no need make him and woman be do business together. He's very wicked. Wetin he do you? Leave am for cloth. Leave am for cloth. This suit cost o. Na costly suit. Leave am for shirt. Leave am for shirt. Leave am for shirt. Calm down now. Explain which type of business. This man wey you dey see, na very wicked man. Can you imagine say yesterday I give this man head? And he promised to give me the head today. Chijioke. I don dey call am, he no dey pick up. I don go in house, he see me run comot. Run like if you see run when he burst comot. I dey call am, he no gree pick my call. As I don catch am here, he go give me the head here. You say you give am head? Yes. And you wan collect am here? He promised to give me head. Now I don catch am. He no wan give me the head back. Ah, madam, you no get conscience. You no get conscience. Sun dey kwanu. Yeah, na public na. I tire. Even if say wan give you head now, at least if you say make una go one hotel go dey or get house, oga landlord get house. You wan come dey collect head for public here. For public? Who does that? For public. Oga, Relax. When I give am the head, I no give am for him house. When I give am the head, I no give am for hotel. I want the head here and right now. Oga landlord, she give you head? She give me head. You go fit give her head, yeah. I go fit give her the head. Hey! First time, give me that head. Are you playing? Give me nonsense. You go come back again. Wicked man. Nonsense. Na the head be that. Wetin you been dey think? Evil boys. No be all head be head. Why will you spank my ass? It's soft. Why will you spank my ass? I don't understand. Why will you spank my ass? A mosquito I dey kill. Are you okay? You spank. Let me call my husband. You're a stupid human being. Madam, na mosquito I dey kill. I'll teach you a lesson. Don't worry. Hello, baby. Hello? Yeah. Baby, please come to South US State Road 2. One idiot, stupid, non. In fact, he just spanked my ass. Please come here now. Oga, it's mosquito. I only kill mosquito and sandfly. I'm waiting for you. Oh God. Okay. You spank. You have the guts to spank my ass. Spank my ass. Hello, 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 hello. What's going on here? Why are you hooking a man? Why you dey hook man? Eh? This idiot, Oga, this idiot, this stupid fool has the guts to spank my ass. Nna, after dressing like a clown, na nyash you wan hit. Una go see nyash. Na here he hit. Now, this place, he spanked my ass. Okay, he hit here. Yes, he spanked my ass. He go hit here. He hit here, he hit here. Come, listen to me. You are an idiot. You get Why una go see nyash? Una no go respect nyash. God wey carry nyash come give for back. God no get sense. What stupid man? Nyash should be respected. Na make God carry am design am put for back. Jesus. Put nyash for back. Una dey mumu. You go see nyash dey lose your sense. No, sorry, eh? But see wetin dey hit. He spanked it here. Why you go spank am? This man spanked my ass here. Oga, actually, I did not spank. Wetin you do? As she pass, I look. I see mosquito. Okay. I follow. I kill. So you look, see mosquito, come dey spank nyash. Mosquito dey bet for nyash, nyash, nyash. Oh! Ah, honey, this is the idiot that spanked my ass. Jesus! Help! No evidence. Go explain tire. No now. Ah ah. At this your age, now you start smoking. Ah, my brother, cigar is not good for your health. If I tell you wetin cigar don do me for this life, you no go believe am. Ah, see, my brother, I smoke cigar when I dey young. Okay. Eh, I stay for hospital almost 5, 6 months. So if you start to dey smoke now, anything wey lost for this street, dem go say na you. If fowl lost, dem say na you. Any plantain wey lost, dem say na you. No now, you have to stop this now. Just promise me say you no go smoke again. I no smoke. Promise me say you no go smoke. I promise. Abeg, from today, no smoke. It's not good for your health. Hey, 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 hey. Come. Na cigar be that? Na cigar. So na cigar you carry dey teach this boy to smoke? Jesus! You dey lecture am how to smoke cigar? Jesus! You dey advise am to smoke at your level. Instead, you go teach am how to read book, how to dey for class. By now, this boy suppose dey class. You dey give am cigar? I no give am make smoke o. Wetin you do? I dey tell am make no smoke because it's not good for our health. Come and keep quiet, read the advice. Ha! Your face be like who go fit advise person? If cigar don tire you to smoke because e resemble former smoker, Jesus, man. Better go rest. No dey look for who you go feature. Your face be like who dey smoke before before, ancient of days. Hey! Let me advise you. Let me advise you. If you don't know what to do with your life, go rest. No dey feature this boy. This is not music where you can feature him to smoke with you together. How una dey behave? They say smokers are liable to die young. They write am for the packet. You want men die young, I think. You want die young? If I see you near am again, eh? I go beat you comot from the street. Fool. Oga landlord, I no like this thing wey you dey do. Anytime you come my house, come smoke, na so you dey carry my lighter comot. Na the fourth time be this wey you don carry my lighter comot. Jesus! Shut up. You know say we dey advise person wey dey smoke. You don carry your own come now. Ewo. I hold him lighter. Ewo, na your lighter be this. Na the lighter be this. Take, take. Oh wait, make I light this one. You know say I no get lighter for house. You get the point now. So my brother, smokers are liable to die young. Take his advice. You think say you dey wise? You are a mumu man.